Nam mite, mi jouse hin, mihem jousen bat khat inei soh kei u ahi. Hiche bat pa chu Pathen un, i Pathen uvin phat eitep peh u hinkho, phat eitep peh u thina chu ahin, hiche bat chu inei soh kei u ahi. Hiti hi a chu jing nikho, thai nikho, ahilouleh hapta kit, lha kit, kum kit na ipi dinmun natoh, itoh, akisei thei pon. Hijeh chun, hitobang dinmun ihin toh masanga chun, Pakai Jesun seijui ho koma aseina a chun, vah ahi pat a eisolpau na hi itoh loloi diu hinte tia asei banga chun, lamkai hon jong igel diu thupi chu ahile, aching athem hon ihet ho le mipi a dinga phatchomna thei le lolhinna thei ihet ho hi, bol thei chan bol hitiuvin, toh thei chan tong hitiuvin, iphat ho le ihinkho hi, itih nikho hi kisei thei lou, ihinkho sunga hin thilpha bol ding le thilpha tohdoh ding hi hatah in panlahna ban uva ilah jom ding uvin ikitem nom kit u ahi. Ahi chu ipi ding inem tia ahile, mi khat hin, mi khat hi amit acho in kho amu thei pon. Ama chu la lim geh ahin, pao la pao thei, kho la ja, amit a amu thei lou bouseh chu ahin. Le hiche chun, hichepa chun anu koma, anu, kamit hi chomkhat seh seh hijongle hah henlang, leiset hi itobang ham, ti hi kimu henlang. Cha kamu tengle kamit hi nung chot kit jongle khoh kasa poi atin. Hiche asei a chun anu chu alaina val behseh in akap nilhum e kiti in. Ala chutia amit chon jong khomu noma mu thei loun ban, amu noma ahi ahile, tunia jong asei thei khat le abol thei khat chun ipi dinga isei theina sasa, ibol theina sasa chu ibol nom lou a isei nom lou ham ti chu, keiya kona seipehna ahilouleh tilkhouna ti chu ahin ahi. Hijeh chun tunia jong hi kei jeng jong hin mi thu lah thei ding le center a lah thei ding le jah thei ding, thusei thei ding hilang kakiti ahin ahi, kasei thei lou vanga chun. Kei kihilou mi jousen ati ding ahin ahi. Lamkai lou hi khat jong chun lamkai hithei lang ati ding ahin, aching lou khat jong chun aching hithei lang ati ding ahin. Chutia chu igel thei uva ahile, iti dan a, aching athem, asei them, abol thei, atong thei ho chu ithaset uva, ilunglhah dai uva, mipi hi khohsah lou le nahsah lou a ikoi diu ham ti chu ahi. Ikoi uve tia kasei na ahipoi, panlahna ti ho hi thase louvin, lunglhadah louvin, Pathen hou ihiuvin, ihounau te kitoh in kitah tah in, jangpat in malam no hite ti pa chu, taona kahin nei nom ahin, napanlahna ban uva jong aban pan nabe jing uvo, lamkai teho, machal jing uvin, mipite lungmonna le kinepna le kipana nangho khut a um ahi bou ahi. Nangho namitmo le mipi mimo ding, namit thei le mipi mithei ding, nangho nakao le mipi kap ding, nanui le mipi nui ding ti chu ahin, hiche pa hi kamopohna le kathuneina, kavaipohna hi keima a mimo thei kahipoi. Ikingansena hi alen e ti pa hi, mipi thalheng kahi ti hi sumil louvin, ikigel them jeh ding uvin, lamkai ho henga taona kahin nei uvin ahi.